Hello so pite ho tunia zong gulu tu sim chom cha in sei do hin Lamdil te tu sim sei do hi masang lai pe in khosung khan hin gau thu ni ka sein chapang khat mulau pi thagawin phathe na bo e kiti hi aung ki sein hi ti chon apan phathe na bo in Lamdil cho hong let phanin apu pa in chamjam me am chamjam na pe ni hi chi khosung a chun hlomi na saten an langin a cha gan hi mi tam ta na thatan hi cho Lamdil yong gamlenga chi na ma cho ke mu pin a that ta ne hi chi hlomi a tha zo phan hin lengam khat ma en gul hel pi in khosung veng sung ti ti mi au se anasu gen the ni le lam di long chun gul hel pi cho a that ta ne hi chun ki ka chun agol pa ngai pen pa jong ngi an ke so ke tan hi ti chun lam di lin jong alon je lo phanin agol pa cho tha lo te di phanin akidel pi tan hi le chai na lam delin aloi pa cho a op alung asut pe ni hi le aloi pa cho that ta ni hi aloi pa thi phanin mi mong ke so tan lam di long vet la aloi gol pam ta pon hi jing wangin khosung mi ten ke pa piwin lam dil wang alung thimin akap kam ni hi chini kho apanin lam dil a ha ni le thil bol thein zo se chu tu lai e khosung mi e ho e mi te hin tu sima hin lam dil tu sim hi isay mang milpo ni hi tusum hi chan hin akichai tai muntina ka sopik sangam na bon chawin suntin chibai jantin mang pha